Kata Dibata si pemena, si peduaken, mejuah-juah man banta kerina. Minggu enda igelari Minggu Epipanias. Minggu Epipanias artinya Tuhan memperkenalkan dirinya kepada manusia. Tuhan memperkenalkan dirinya kepada manusia supaya manusia mengenal siapa itu Allah atau Tuhan. E maka, adi kataken Epipanias Dibata petandaken diriNa man manusia, gelah itandai manusia ise Dibata e. I kuta kami, labo i je ingan kami tubuh, tapi sada kecamatan kami. Gelar kuta e Rampah A, Rampah B. Ntah pe kataken Rampah Baru, Rampah Lama. Ciri khasna lit. Rampah Baru, hampir 90% anggota GBKP suku Simalungun. 90% kalak Simalungun anggota GBKP. La lit je GKPS. Rampah B atau Rampah Lama, hampir 80% Katolik, 20% Protestan. Kuta e ersada. Jadi, Rampah A, Rampah B, la lit batasenna, bali ras Bendi Delman, ersada je kerina. Seingetku, seh kasa genduari kalak erbabi langa lit kandangna. Berkeliaran denga. Baik orang Karo maupun orang Simalungun, suku Karo, suku Simalungun, cakap e cakap Karo, adi bas kede cakap Karo. Adi rumah ia bahasa Simalungun, hampir. E maka kerina melihara babi, rata-rata melihara babi. Kalak Karo erpagi-pagi dilona babina nina, "Nduah, nduah," nina. E maka babi kalak Karo menceri. Lit pe je babi kalak Simalungun, sinik saja. Reh ka kalak Simalungun dilo babina. "Jahidik, jahidik," nina, babina nang ncerem. Padahal i je babi kalak Simalungun, babi kalak Karo, i je duana. Ndai ras babi Simalungun ras kalak Karo e, ras je. "Nduah, nduah," nina kalak Karo, babi kalak Karo ndai mis reh. Babi Simalungun ndai enteng saja kan, biasa saja lah, kai pe. Engkai maka terjadi? Erkiteken baik babi kalak Karo itandaina ise tuanna. Kalak Simalungun dilona babina, tandai babina ia. E maka Minggu Epipanias ertina Tuhan memperkenalkan diri kepada manusia, supaya manusia mengenal siapa itu Tuhan. E maka, Dibata enggo reh ku doni enda arah Jesus Kristus. Enggo sitandai ise Dibata. Dibata memperkenalkan diri kepada manusia dan manusia mengenal siapa itu Tuhan. Kita sebagai anak-anak Dibata, adi enggo sitandai ise Tuhan, maka enggo sieteh kai sura-sura Tuhan. Di saat Tuhan memperkenalkan diri kepada manusia dan manusia mengenal siapa itu Tuhan, manusia akan mengetahui apa yang dikehendaki oleh Tuhan. Lit perubahan je. E maka, adi kin kita enggo nandai Tuhan, lit perubahan bas dirinta. Paulus i bas bacaan pertama, pada saat Paulus mengenal siapa itu Tuhan yang dia kejar, enggo tandaina ise Tuhan, maka lit perubahan bas diri Paulus. Perubahan si terjadi i bas Paulus jelas kal ndai i bas pengogenta. "Aku me rasul si meterukna, si tukuna la metunggung pe aku igelari rasul, sabap enggo kusiksa perpulungen Dibata." Pada saat Paulus mengenal siapa itu Yesus, Paulus hidupnya penuh dengan kerendahan hati. E maka adi kita enggo jumpa ras Tuhan, enggo sitandai Tuhan, salah sada penekanen bas bacaan pertama, meteruk rukur. Kesombongen enggo lanai lit bas kita. Keangkuhen lanai jadi sikerajangenta. E maka, ise kin nge ndia aku enda? Bali ras kau, ise kin manusia e, Tuhan, maka ipekena-kenandu ia? Manusia kal kap ngenca ia i bas Masmur 8. Pernah nge sisungkun dirinta, ise nge ndia aku, Tuhan? Adi Daud jelas kal katana, "Aku manusia ngenca." E berarti Daud menyadari bahwa dia tidak lebih dari debu. Siapakah manusia? Manusia itu adalah debu. Aku enda manusia si la erguna, Tuhan. Tapi enggo bandu aku jadi erguna. Aku enda labo layak, bali ras Paulus. Aku me rasul si meterukna ka. Di antara rasul-rasul, aku me si meterukna. Bahkan aku la metunggung igelari rasul. Em si terjadi pada saat Tuhan memperkenalkan kepada dirinya, dia langsung mengalami suatu perubahan. Jikalau 2025 hidup kita masih dalam taraf belajar merendahkan hati, maka 2026 kita bukan belajar tentang bagaimana rendah hati, tapi enggo nggeluh ras meteruk rukur e. Labo lit kai pe si banci kal sibanggaken nggeluh bas doni. Aku kunen-kunen cara Dibata ndilo manusia. Lanai bas doni enda, dan melala kate cara-cara Dibata ndilo manusia bas doni enda nari, ku adep-adepenna, la terukuri aku gundari enda. Bas pikirenku mbarenda menghadap Tuhan seperti pertubuh. Apai lebe tubuh ikam pagi mate ateku bagi. Kepeken la. Adi apai leben tubuh e idilo Dibata, muruk sieteh apai samping e. Enggo dat kita. E maka dendu, adi lit lemang nina bas kuta kami. Banci nge lemang ndai, apai leben masuk e ka pudi ndarat. Banci bage. Tapi lemang genduari la kap bage. Takana kap langsung bage. Rabu buka banci. Deba teruh ka bukana bage. E maka la sieteh nari puang. Adi rikut umur, leben nge kari bapa sangkena. Tapi nyatana, leben anakna idilo Dibata sangken ia. Empat kap enggo anakna enggo idilo Dibata, ia nggeluh denga lalap. Sehat denga bapa senande. Umurna 84 tahun, anakna enggo empat idilo Dibata. Ntah lebena nge kami kerina ate kam. E soal kematen. Tapi si paling penting labo soal ise leben ise pudi. Adi aku ngukur-ngukuri olahraga piga-piga kali ku arah pudi enda. Lanai kudah melang, tapi lalap letih. I ja nge banna ateku. Labo melang. Kata nge kari ladu. Dan si arah lebe enggo tenang ia. Lit inganna, kita enda jame kap kari bana. Memadin kami arah lebe sangkena arah pudi. Adi arah pudi si kakak guna arah penca. Adi pudi ku je. Mepangan kali kami kita arah lebe. Bicara sedap pe surga la kap ate lebe ku ja, e kap soal. Enggo pe kataken surga ingan kesenangen. Pudi denga kang kita. E maka sekalenda, Epipanias, Tuhan menampakkan diri, Tuhan memperkenalkan diri. Enggo sitandai ia. Adi bage enggo sieteh kai sura-surana. Adi enggo sieteh sura-surana, e berarti kegeluhenta enda lit perubahan. Adi ndube caranta erkiniteken man Dibata, langa denga bagi sura-sura Dibata, wari enda ngajari kita gelah bagi sura-sura Dibata kita reh kai Ia. Adi kami ngidah i bas 1 Kronikas 6 ayat 28 seh 31 enda, enda menjadi role model man banta erkiniteken man Tuhan. Daud meriah kal ukurna sabap peti perpadanen, tabut perjanjian, menjadi lambang kehadiran Tuhan. Tabut perjanjian enggo mulih ku Jerusalem. E maka, pada saat tabut perjanjian kembali ke Jerusalem, Daud merasa sangat-sangat bersyukur dan bersukacita. E maka iajukna kerina bangsa-bangsa. Pujilah Tuhan, o kerina bangsa i babo doni, pujilah kemulianNa ras kinibisanNa. Daud tidak hanya mengajak bangsa Israel, tapi kepada seluruh bangsa-bangsa di muka bumi, pujilah Tuhan. Erkiteken tabut perjanjian berada di tengah-tengah Jerusalem. Adi tabut perjanjian enggo lit i tengah-tengah bangsana, berarti Tuhan di pihak mereka. Adi enggo Dibata ras kita, kai nari nge kap isi man kebiaren. Banci saja ekonominta la menentu genduari enda. Banci saja sulit kita dari segi ekonomi. Banci saja kita terbatas dari gerakta erkiteken pinakit. Banci saja kita tertekan i bas pendahinta. Banci saja langa bagi sura-suranta, kecibal anak-anakta. Tapi adi enggo Tuhan petandaken diriNa man banta, Tuhan telah dipitah kita. La lit kai pe si man kebiaren kita. E, adi enggo Dibata bas pihak kita. Dibata tandaina kita, kita enggo sitandai Dibata. Adi enggo kita sitandai, la lit kai pe si man kebiaren. Engkai? Sebab bas kata Dibata ngatakenca, "Meriahlah, o doni ras langit, turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan nge Raja." Tuhan si sembah kita e me Raja. Raja ertina bertanggung jawab ia nandangi rakyatna. Labo bagi raja doni enda, tapi raja penguasa dunia. Maka dendu ndai lit pengelayasi Moria. Seingetku, langa bo mungkin keputusen pada waktu si nai mungkin Moria Klasis. Tapi Karawaci denga aku, waktu si ndai ketua Moria, Nora Emeritusta Pertua Helman Pandia, kuinget e pengurus Moria. Enggo lit hal si bagenda ilakoken. Waktu si ndai, e me guna vikaris si tading i kuta. Langa menjadi keputusan mungkin, tapi enggo kuinget e, e pepulung. E maka dianggap e hal si luar biasa. Kam mungkin la begindu uga riahna iakap serayan si kuta. Aku enggo kunanami. Pendetata Andreas Brahmana, mulih ia ku kuta konven tah sinode, aku pernah jumpena, berekenna man bangku batik. Aku langa pernah i je batikku. E maka dendu, la kam kari tek, 2 minggu lo kucuci-cuci batikku enda. E la kupake. Labo pas kel ukurenna. Akapna galang aku. Labo pas ukurenna. Tanna pe dendu seh jenda, e maka ningku bage manusia gelah. Ula lang tutupina hampir ku jarina bage. Tapi labo dalih pe. Pekipikisa la kali senku. Uga gia mau pake. Man maun, kutarik ka bage-bage usur. Tapi meriah rupa. E maka bage ban Moria, enggo tergejapken aku kal kuga. Iakap vikarista meriah kap. Engkai maka langkapndu? Adi sungkunndu kari pendetata Set, Perangin-angin si genduari kabit diakon megraman. Ia itempatken pada waktu si ndai arah Berna. Deketken kuta mantan megramenta E.P. Ginting. La pernah kataken kuta e, sebab pokokna sekitar. Erkiteken tergejap iakap keluarga si A, maka berekenna persembahan pengataken bujur man Dibata, buena 1.000 rupiah, 250 rupiah man pandita, cange sejahtera e. Tahun-tahun 2000, adi 500 rupiah man pandita lit denga pengataken bujur. Adi aku 2 tahun setengah Sukanalu, dua kali ngenca kualoken persembahan pengataken bujur. E je kap mamenda, mekin. Adi Pendeta Simon Tarigan 8 tahun sekali bila lit. Pendeta Dharma Ginting pernah nge kuinget kuakap nina. Adi bage kap ndu bahasa bage. Pernah nge kuakap nina bage. Luar biasa pada waktu. Tapi tentu cara Dibata ngkelengi ndai luar biasa. Erbibit Cina aku dah, luar biasa. Aku erbibit Cina sebenarnya. Bibitken Cina, Dayak. Aku erjuma bas juma mantan gubernurta Ulung Sitepu. Lebe-lebe kuburen Sukanalu dari Bulan Jahe. Luar biasa cara Dibata. Em sekalenda Epipanias. Epipanias, Dibata petandakenna dirina man doni enda, enggo tandai doni enda ise ia. E maka sidalanken sura-surana, adi sura-surana sidalanken, Dibata hadir bas kita, la lit kai pe si man kebiarenta. Seh maka i bas kekurangen icukupken Tuhan. Em cara Dibata. E maka nina Daud, "Pujilah Tuhan, o kerina bangsa bas babo doni enda." Pujilah Tuhan. Sabap Tuhan si nisembah kita e me Raja. Tuhan si nisembah kita ndai labo bagi raja doni enda. Piga-piga kali singetken kami, bicara la pe sikataken bujur man Tuhan, Ia tetap nge Tuhan. Tuhan e tetap Tuhan. Bicara la pe sipuji Ia, la kita ertoto man baNa, la siikutken kataNa, Tuhan e tetap Tuhan. Ia la pernah berubah. Bicara sitadingken pe Ia tetap Tuhan. Tapi bicara ertoto kita man baNa, sipuji Ia, la ka pe maka naik ka jabatenNa sebagai Tuhan, la. Dibata tetap Dibata. La pe diateta Ia Dibata, diateta pe Dibata Ia. Dibata labo rugi adi la sisembah Ia. Dibata la ka beruntung adi sisembah Ia. Si rugi ras si runtung tetap kita. Adi siperlakuken Dibata bagi patutna i bas hidup enda. E maka, bagi Daud dan Paulus begitu mengenal Tuhan, dia merendahkan hati di hadapan Tuhan. Daud begitu mengenal Tuhan, dia menjadi saksi Tuhan. Sipuji Tuhan labo hanya arah babahta ngenca. Tapi bagaimana kita memuji Tuhan, baik melalui pikiran kita, baik melalui hati kita, baik melalui perbuatan kita, caranta erdahin, caranta berusaha ras si Dibata. Adi enggo kin kita rende muji Tuhan, sibuka babah ate, ikut min pikirenta merenungken kata-kata, seh min bas pusuhta. Enda lang. Aku pe megati kang lit pengalamenku. Puji Dibata e, ningku bage. Kune samping pe rende. Babah ungit-ungit bage. Rembang ka kuinget kompor gula mate. Mis ka terganggu bage. Mis terganggu. Adi muji-muji Dibata, La bage. Harus sikapta pe jelas. Banci nge la mejile sorangka. Ula banci megang kal bage. Aku dedu, adi enggo kenca berhadapan dengan mik, la kin kuban megang sorangku. Tapi la kenca mik, dedu idah dong, ngangang-ngangang baba kerja. Jadi sebelum bekisa. Adi kurang mejile, adi depan mik, ola ka megang sate bage. Gelah ola ka terganggu kalak si mejile sorana. Tapi rende dengan hati pikirenta. Mon-mon dedu nak ka kami iluhta rende. Adi si resapi, engkai ka ndu kalak rende. Misalna bunga rampe ngandung ia ngendekenca. Adi lit pengalamenna ngandung kin ia. Tapi adi la lit pengalamenna, elo ngandung ia. Aku nindu kari ngendeken bunga rampe, la kin banci ngandung pe. Sa la lit pengalamenna. Tapi lit temanku, ndekenna bunga rampe mulai kenca ting, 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 hai, petik pe dan melodina e. Mis kin ndeher iluhna e, engkai. Itadingken temanna ia labo ban sirang kematen. Aku la kin pernah mutusken ras iputusken. Iputusken kalak la pernah, memutusken kalak. Kekal abadi. Karena piga kali memutuskan, bage pe putusken, lit nge kam piga-piga kali. Ya, bersyukurlah punya pengalaman. Enggo beluh kam erbanding-banding, mungkin aku banding-banding terus kam. Tapi enda kuakap i bas kesempatan enda, si jelas minggu enda ikataken Minggu Epipanias, adi enggo Dibata petandakenna dirina arah ketubuhen Yesus Kristus ku doni enda, si mbaru denga siperingeti wari ketubuhenna, maka enggo sitandai ise ia. Adi enggo sitandai ise ia, uga dage sikapta, sikapta yang si paling penting. Sikapta si pemena, mulailah kita hidup dalam kerendahan hati. Hiduplah dalam kerendahan hati. Kedua, mulailah kita mengenal diri kita. Sebab mengenal diri sendiri menjadi dasar mengenal siapa itu Tuhan. Si peteluken, mulailah kita menjadi saksi yang benar dalam hidup kita. Si peempatken, kesaksinta teridahlah arah perbahanenta. Jadi bage iakap kami i tengah-tengah kegeluhenta, marilah ras-ras kita ndalani 2026 enda, janah Dibata tetap terpuji i bas perdalanen kegeluhenta bage pe gerejanta. Tuhan masu-masu kita kerina, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo Kam ngerana man kami, enggo begiken kami sorandu. Tambahindu gegeh kami gelah ngasup kami ndalankenca. I bas gelar Tuhan Jesus reh kami ngadap man bandu. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Mari ras-ras kita kerina ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa bage pe ingan bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku nggeluh man Dibata, Bapa si ras kuasa, si Bapa ras doni. Aku nggeluh man Yesus Kristus, Anak si Tunggal Tuhan, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si Tunggal, si soh man Kepala Si Badia, si nanami kiniseran, sanga perintah Pontius Pilatus. Ipakuken kayu persilang, mate, janah ikuburken. Usur ku doni kematen, peteluwariken bengket i bas si mate nari. Nangkih usur ku Megiken kesaksian pujian dari Permata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta. Masmur 50 ayat 23 ngataken, "Bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu kukelini." Tupung kita nehken persembahenta man Dibata, rende kita Kitab Ende-endenta 451. Mari, ersada kita kerina bas pertoton persembahen sekaligus pertoton syafaat. Igejapken kami, Tuhan, maka Kam kap empuna kegeluhen kami, bage pe si lit i bas kerina kegeluhen kami, enda kerina rehna i bas Tuhan nari, baik arah pendahin kami si berbeda, bage pe arah usaha-usaha kami kerina. Sada bagin pemere Tuhan si enggo leben ialoken kami, ulihken kami man bandu sebagai pengataken bujur kami, sebagai persembahen kami, guna banci pakeken gereja Tuhan, baik kebutuhen nandangi kerina personalia GBKP, bage pe sebagai dipake guna dana operasional GBKP, bage pe sebagai ipake, e me sebagai dana program GBKP, baik tingkat runggun, klasis, bage pe moderamen. Kam masu-masu kerina bendahara-bendahara GBKP, gelah ngasup ia engkelola persembahen alu mehuli, jenari ermulia Kam. Bage pe ertoto kami, gelah kerina kami anak-anakNdu, si enggo ngejapken keleng ate Tuhan, si enggo nehken persembahen, bage pe si tading i bas kami, tetap iajarindu kami, gelah ngasup kami ngkelola alu mehuli, jenari ermulia Kam. Bapa, ertoto kami, gelah kerina serayan Tuhan i tengah-tengah gerejaNdu, baik moderamen GBKP, klasis-klasis bage pe runggun-runggun, khususna GBKP Runggun Kebayoran Lama. Toto kami gelah kerina serayanNdu, pertua diaken emeritus, pertua diaken, bage pe kerina raduken ras keluargana, tetap ipegegehindu kinitekenna, pengarapenna pe tetap man Tuhan. Sada arih kami kerina guna mpermuliaken Kam, i bas kami ndahiken dahin si enggo iampeken Tuhan man kami. Bage pe ertoto kami, gelah kerina pengurus lembaga kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu, bage pe seksi-seksi si lit i tengah-tengah gerejaNdu, bage pe tim kerja GBKP Runggun Kebayoran Lama. Toto kami, Tuhan, gelah Kam masu-masu mpegegehi kinitekenna kerina. Bage pe perpulungenNdu i bas erbage-bage pendahin usahana, i bas kegeluhenna si pelain-lain, ertoto kami gelah pegegehindu kinitekenna kerina. Bage pe ertoto kami, Bapa, kerina kami si muat bagin i bas ibadah enda. Keleng ate Tuhan tetap nemani kami, masu-masu kami, sebab enggo ijinkenndu kami ngelai Kam i bas ibadah enda, e maka pasu-pasundu kami kerina. Bage pe ertoto kami man bandu, gelah sada kami kerina anak-anakndu i tengah-tengah gerejandu GBKP Kebayoran Lama enda. Sada pengidah kami kerna kemulian Tuhan, sada pengejapen kami kerna keleng ate Tuhan. Gelah erpalasken si e me sada ka arih kami, Tuhan, ndahiken dahin si enggo iampekenndu man kami. Bage pe ertoto kami man bandu, notoken dahin-dahin gerejandu i bas sada minggu ku lebe enda. Toto kami gelah Tuhan masu-masu kami kerina, khususna i bas minggu si reh, ilakoken kami Pekan Penatalayanen. Toto kami gelah la lit si ngabati kami guna banci ngikuti Pekan Penatalayanen, bage pe si ertugas la lit si ngabati ia, jenari ermulia Kam. Bage pe ertoto kami nandangi kekelengenndu, kekelengen kami, Rahel Elisa Jayanti Beru Sembiring Pelawi, ras Jonathan David Prasetyo Sinaga. Tuhan, ertoto kami nandangi sura-sura anak kekelengenndu enda njabuken bana. Mindo kami gelah Kam masu-masu kerna sura-surana. Pemasu-masunna Bapa si ilakoken i bas wari Jumat tanggal 23 Januari i tengah-tengah gerejandu, e maka Kam masu-masu acara enda gelah erdalan mehuli, keluarga Pakepa, runggun gereja si ngelakoken cape tetap ipasu-pasu Tuhan. Bage pe ertoto kami nandangi piga-piga kekelengenndu, kekelengen kami si paksana kote daging kulana, Tuhan. Baik erkiteken sakit, irawat i rumah sakit, kekelengenndu Nande Gebi Sinulingga, sektor Bintaro Telu, genduari irawat i Rumah Sakit Primer Bintaro. Toto kami gelah Tuhan masu-masu Anak kekelengen enda, erpalasken kinitekenna, bage me ia ngaloken keriahen ukur, aminna pe kote daging kulana. Bage pe si enggo sakit menahun, toto kami Tuhan, gelah Kam pegegehi kiniteken senina turang kami, si enggo sakit menahun, kote daging kulana, tapi erkiteken Tuhan ras ia, pikirenna ras pusuhna tetap ermeriah ukur, janah la tercurna gelar Dibata arah kegeluhenna, amin gia kote daging kulana. E me kekelengenndu, kekelengen kami, Nande Talan Brahmana, Nande Marina Ginting, Nande Rebo Karo-Karo, Kendrik Pander Sitepu, Adi Alori Ginting, Nande Kiki Kembaren, Nora Pendeta Abel Sembiring, Bapa Pebri Ginting, reh Darmayati beru Sinulingga. Toto kami Tuhan, Kam si njamah kegeluhenna sada persada. Bage pe ertoto kami nandangi keluarga Bapa Miguel Ginting, i ja Bapa Bulang Miguel Ginting enggo leben mulih ku rumah Bapa i Surga. Toto kami gelah kerina keluarga si ngetedingken tetap megegeh dingen terapul, janah malem kel atena Tuhan adi Kam rembak ras ia. Bage pe ertoto kami maka ilakoken me acara nehken kata pergegeh nandangi keluarga almarhum Pertua Emeritus Paulus Katendel, tapi Bapa Josi Katendel, Runggun Karawaci. Toto kami Tuhan, gelah la lit abat alangen i bas Runggun Karawaci, bage pe keluarga, bage pe utusen runggun-runggun Jakarta Banten, bage pe utusen i bas Bekasi Denpasar ras Jakarta Kalimantan. Gelah i bas acara e pagi kerina Tuhan mpermuliaken Kam. Bage pe ertoto kami nandangi piga-piga kekelengenndu, kekelengen kami, si ngejapken keleng atendu, maka iresponna alu maba persembahen ku tengah-tengah gereja Tuhan, baik persembahen guna kas runggun, baik persembahen kas umum GBKP melalui perpulungen, baik janji iman, bage pe persembahen-persembahen pengataken bujur. Toto kami Tuhan, gelah kerina anak-anakndu si nehken persembahen enda pe pasu-pasundu, tambah-tambah keriahen ukurna, tambah-tambah kemalemen atena, bage pe pos-pos si ngalokenca ajarindu ia ngkelola sanga mehuli, jenari terpuji Kam. Bage pe ertoto kami si berulang tahun, baik kelahiran mau bage pe i bas perjabun, ertoto kami Bapa, gelah kerina anak-anakndu si berulang tahun enda pe tetap ipasu-pasu Tuhan. Pemimpin kami pe endesken kami man bandu, mulai i bas Bapak Presiden, Wakil Presiden, sada rehna duana Tuhan, guna memimpin kami, bage pe si nampati ia para menteri, bage pe kepala-kepala daerah, seh ku bas kepala lingkungan i ja kami tading enda pasu-pasundu, bage pe wakil rakyat, penegak hukum, TNI ras Polri, bage pe tokoh agama, kerina tokoh masyarakat. O Tuhan, meriah kel ukur kami adi la lit sura-surana erban si la mehuli, sebab i je me kami ersada kerina lako banci ndarami kerna kebutuhen kami bas doni enda, banci ka kami ersada guna beribadah. Toto kami Tuhan, pasu-pasundu kerina. Bujur Bapa, i bas kegeluhen kami bas wari enda pe endesken kami man bandu, Kam nemani ras masu-masu kami. Bujur Bapa, aloken pertoton kami, reh kami ku Kam, i bas gelar AnakNdu, Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Sisehken dage perpadanenta man Dibata. Dibata enggo petandaken diriNa alu serta arah kerehenNa ku doni enda i bas Jesus Kristus. Kerehen Jesus ku doni enda, segelah kita manusia banci ngidah alu serta keleng ateNa. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita sipuji Tuhan, kita ende-endenta. Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, Perpulungen si nikelengi Tuhan, laweslah kam i bas kegeluhenndu si tep-tep wari, cidahkenlah persadanndu i bas Kristus, gelah ngasup kam ndalankenca. Aloken dage pasu-pasu si rehna idur Dibata Bapanta nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.